Әділбек Жақсыбеков Астана әкімі қызметіне қайта тағайындалды. Бүгін қалалық мәслихаттың кезектен тыс 51-ші сессиясының күн тәртібіне елорда әкімін тағайындау мәселесі шығарылды. Халық қалаулылары президент ұсынған Әділбек Жақсыбековтың кандидатурасын бір ауыздан қолдады. Басқосуда қайта тағайындалған әкім елбасы тапсырмаларын орындап, елордамызды көркейтуге бар күшін салатынын айтты. Естеріңізге салайық, Әділбек Жақсыбеков Астана қаласының әкімі қызметін өткен жылдың Вы знаете, сейчас предстоят большие дела в государстве, 5 новых реформ. Өздеріңіз білетінде президент 5 институционалды реформаны жариялады. Оларды жүзеге асыру үшін барлығымыз бірдей жұмылуымыз қажет. Елорданың көрікті келбетін одан әрі қалыптастырып, елбасының бағдарламаларын іске асыруымыз керек. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін.